Aduh, ada mainan kotor lagi kawan. Punya siapa ini kawan ya? Banyak sekali kawan. Nanti kita cari tempatnya. Nanti kita bersihkan ya kawan-kawan ya. Kotor sekali. Ada apa saja ini kawan? Semoga keren-keren ya kawan-kawan. Ayo kita cari air bersih kawan. Oh, di sana ada air bersih. Kita bersihkan di sini ya kawan-kawan. Kita ambil satu persatu dan bersihkan kawan. Ini namanya pesawat terbang. Wah, keren. Ini namanya mobil offroad. Mantul. Ini namanya truk tangki. Ini namanya mobil beko atau excavator kawan. Wah, apa ini kawan? Ini namanya sapi. Oh, bukan kawan. Ini namanya dinosaurus. Ini namanya mobil kebakaran. Mobil pemadam. Wah, keren. Ini namanya tank militer. Wah, ajib kawan. Oke kawan, sudah bersih semuanya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya kawanku.